Vai la porte. Mba'éta terejáta nde chíka mba'e ajeve la opisite eju eike la che mbyepoti. Bueno, ere katu che. Mba'e che chíkape nde tavysu. Amombe'úta nde la ahechaakue la otra vez. Péro ani nde pochýti oĩmapa. Ahecha tĩ kuña piru'i oguata hína kuri upépi. Ha upéi katu ha'ekuéra oguapy hikuái upépe. Moõ. Arõnda temboypa ani rejapura. Teko mba'e gua'u la ekyhyjeterei. Héẽ. Eremína che mba'épa ereko pe kuña piru'índi. Nde chíka ajépa, porque hendy ka'aty resa nendive. Che aikuaa la che rayhuha. Nde rayhu, nde tavy kokóchra. Tuicha ne akãratĩ, aunque rekomoĩ odo ahí fero upépe, pero no importa. Eikuaa mba'érepa? Porque ndaha'éi che la che akãratĩva. Nde la ne akãratĩva. Romoakãratĩta hína sókope. Nina la nde argel timi otro cha'e. Legal ko cha'e nde. Bueno, légango ha'epa reínte nde, pero pe kuña olealeánte tovaléi ni un carajo. Che aĩakue hendive yma, roĩakue peteĩ tupápe. Ha upéi he'i che, de repente, areko otro che macho. Ha ndépa aikuaa chembopochyetereiha. Upévare amombe'u nde péa. Ani hag̃ua oiko nderehe upéva avei. Che la realmente tuicha che akãratĩva. Ha upéva ndacha'éi nderehéva yma. Upévare. Che che akãratĩ, nde ne akãratĩ, nosotros nos akãratĩmos, vosotros no akãratéis. Ha ellos akãratĩes. Mola che chica. Ani na.